Helo, William. Doi ma Ie, dwi'n Eli. Gwedwch wrth ei, ydych chi wedi clywed rhywbeth am beth i target ariannol Cwm Ffradach? Targed, pwy a targed ariannol? Na. Wel, chi'n mwyn Steddfod blwyddyn nesaf, Steddfod Genedlaethol. O ie, yn Tregarol. Mae bob pentre arall yng Ngheredigion wedi cael target o faint o arian maen nhw fod i godi. O ie. Os wedi clywed sôn bod dim byd yn ni, oes e? Na, dim Cwm Ffradach ddim wedi clywed. Na, ddim wedi clywed dim sôn o gwbl. Wel, chi'n mwyn, o'n i'n mynd wyt i'r lle yn y fan, yn dyfed rownd y Ie. llyfrau, a mae bobl yn holi fi bynnu raffles a pethau. Mae lot o pentrefi wedi cyrraedd y target yn barod. O na, siwt mae Cwm Ffradach heb cael... Siwt ni gael yn gadael mas hollol warthus, yn dyfe? O'n pwysig i... Wel, Steddfod i'n gofio amdano ni. os nag o'n i wedi clywed, byddai chi wedi clywed rhywbeth fan hyn. Na, dim gair o gwbl, dim byd yn mynd i'w darged. Siomedig yn dwi. Siomedig iawn. Holwch chi am beth un pan ddod nhw mewn. Ie, swn i'n gadael Cwm Ffradach allan? Na. Ni'n mynd i allan ma hwnna wedi gwneud. Wel, Os mynd i ddechrau chi rhywun? ie, os. Helo, Alun, ti'n mai? Helo, siop gydweithredol Cwm Ffradach, alla'ch helpu chi? Helo, Gwenda sy'n ai fe? Ie, Gwenda sy'n ma. O, Felicity sy'n ma. Shwt i chi, Felicity? Wylo truffle oil ydw i. Os ym i gael dych chi'n y siop, os e? Truffle oil? Sa'n siŵr. Bydd rhaid i fynd i edrych. Dalwch mlaen. Rydych chi trwy roi hywel nawr. Un munud. Helo, Felicity. Ie, siwt i chi. Mae'n braf yn dwi. Ie, ydi. Ie, na, mae'n cadw'n dda iawn. Mae Gwenda wedi dod nôl a oil ydych chi. Dalwch yn oil eto. Helo, Felicity. Na, fi ffili gweld bod truffle oil dyn ni, ond mae dyn ni sawl math o extra virgin olive oil. Mae yna Suma, Filippo Berio, Campo. A, dwi'n siŵr beth yw yn best one Spanish extra virgin olive oil. Neu wedi mae baby oil i gael mas i chi se, neu vegetable oil, neu sunflower oil. Oeddi unrhyw beth yna? Na, truffle oil. Tra bod chi ar y ffôn nawr, Felicity, oedd William mewn ma munud nôl yn sôn bod lot o drefi a pentrefi cyfagos wedi cael targed ariannol ar gyfer y Steddfod yn Tregaron am blwyddyn nesaf, a mae rhai wedi cyrraedd y targed. Oeddi chi'n wedi clywed rhywbeth? Oeddi Cwm Ffradach dyn nhw'n wedi cael targed ar gyfer y Steddfod? O, mae hwn yn ofnadw. Dim target. Wel, chi'n iawn? Helo, ydi. Yes. Ffafr ystafell, chi'n meddwl bod bôn lan o ffenius? Dyna'n iawn? O, ie, dim byd problem. Gig yn y plaw? Ie, wy'n deall, Felicity. Fi'n clywed bod ti wedi symud nôl gytre fi hwnna. O, dwyth rhywbeth o wnos? O, neis iawn, neis i weld y rai ifanc yn dod nôl, diddori yn y pethau. Ond mae'n gwyd bod Mae'n nhw? bwysig, achos mae'n bryd i ffogis fel fi nawr i symud i'r ochr. Na, wrtha gwir, chi'n diau nawr. Ond bod hawl iawn, i ddweud y gwir, anghofio am Cwm Ffradach fel oedd hi. Ddim yn iawn. Hwna'n iawn yna? O, di special, thank you both. Fe, hwna'n sydd o'r tip na. Diolch yn fawr. Dyn nhw anghofio am Cwm Ffradach. Os bai ar y Steddfod, chymod, mae bai arnyn nhw. Os gwybod talu o'r un dyn nhw, sy'n sef i Tesco's neu beth? O, diolch. Ond dalwch mlaen, Felicity. Oeddi chi wedi clywed rhywbeth am beth i'r Steddfod maen nhw wedi anghofio am Cwm Ffradach, chymod? Good thing, Ray. Good thing, mae pentrefi cyfagos wedi cael targed ariannol Io, wedi cyrraedd. chi'n disgwyl rhywbeth efo Cwm Ffradach i godi 10,000 o bunner o Steddfod. Bydd ddim problem i Cwm Ffradach, mae Cwm Ffradach yn gallu gwneud unrhyw beth. Sy'n well i mynd rhywbeth arall yn bydde fe wedyn. Wel na, fi'n mynd cytuno â hwnna wir. 10,000 yn lot o bres. O di, ond mae fe'n iawn i Cwm Gwenda! Gwenda! Rhowch fi ar loudspeaker! Chi'n clywed fi? Loudspeaker. O, Cadi, chi'n gallu deall rhywbeth yn beth i roi fi ar loudspeaker? Felicity? Na ni. O, beth ni'n mynd i wneud? Mae'n rhaid i ni wneud rhywbeth. Mae'n rhaid i ni wneud rhywbeth fel pentre. Hywel, beth ni'n mynd i wneud? Fi'n credu dylen ni fod yn sgwennu llythyr. At yr Eisteddfod.
chwyldro bach. Pawb a'i chwyldro bach ei hun. Pawb a'i chwyldro bach, chwyldro bach. Pawb a'i chwyldro bach ei hun. Ti'n y gwtar, mocha efo'r llygod mawr. Uwch dy ben golydra, yn sgleinio drwy dreiniau. Ti'n cofio gosfa, gloi'n dod o fol. Dos efo fo, hed efo fo, chwala y hostina. Pawb a'i chwyldro bach, chwyldro bach, chwyldro bach. Pawb a'i chwyldro bach ei hun. Ti ar y pafin, cicio sodfa, gwneud dim byd. Be o'r byd am bob peth, a llonydd efo'r chlet. Ti clyfr zero, ti'n boeni amdano. Dos yn ôl i ddim, chwala efo'r complex. Pawb a'i chwyldro bach, chwyldro bach, chwyldro bach. Pawb a'i chwyldro bach ei hun. Ti ar y grisia, robaw boan Philadelphia. Dwi'n sar dylygu llwyd ar wynt yn byrna. Ie, yn iawn, Felicity, chi'n hala fi'n nerfus, chwal. Fy enau grydd a ben o ser yn troi a throi o hyn. Ti'n cofio'r fflach, ti'n ti greu dy gampwaith. Cyna fo a'i gynnal o gwasgar a byddwch chi. Pawb a'i chwyldro bach, chwyldro bach, chwyldro bach. Mae'n drwg dwi'n dorri eich taws chi. Ond fel aelod o'r munud cwmffar, a chi... Ydwch chi'n just Siom yn ei gael? Ie, oce. Siom? o'n i ddim wedi cael... Heb gael? Iawn, Felicity. Faint o dalbiad ydych moyn? Wel, so ni wedi penderfynu... So, mae yna lithyr fach yna i chi. Iawn. Gan gobeithio byddwch chi'n... Neu ystyried o ddifri. Wnewch chi roi sylw yn dyma, byddwn ni'n diolchgar dros ben. Ie, na ni, sylw. Diolch. Iawn, oce. Pawb a'i chwyldro bach, pawb a'i chwyldro bach ei hun.